Elle m'a fait un gâteau sans sucre, un apéro sans saucisson ni tuc. Elle sent Virgin Mojito, il est vraiment très très beau. C'est dingue ce qu'on fait avec des glaçons, ça a un goût d'eau très très profond. J'aime aussi sa salade de fruits à base de fraises et de kiwis. Et son taboulé au boulbo, son gratin de légumes au four. Même si ses steaks sont bien trop cuits, c'est tout un art de faire du roussi. Une semelle aussi bien crameuse, ça impressionne même les pompiers. Pour entretenir sa colline, elle a changé toute sa cuisine. Pour protéger son petit marmot, on fait cramer toutes les chipots. On martyrise des tranches toutes fines, on les retourne, les ratatine. Et le soir je m'endors sur le chapiteau. Désolé petit Jésus pour tous ces crimes, mais c'est pour quelque chose de beau. Ouais, très beau. Elle met ma main sur son sommet, me demande si je le sens bouger. Y'a des secousses puissance 10 000 quand c'est pas le repos du guerrier. Et puis des fois, ben je sens rien. Je peux pas lui dire, je peux que mentir. Et puis je m'en veux jusqu'au lendemain. Alors je mets ma tête sur son petit nid et j'écoute tous les gargouillis. Y'a du boxon dans cette maison, ça c'est l'ambiance de colocation. Vas-y, fais tourner le cordon et mets tes fesses sur le bidon. Puis prends appui sur la vessie. T'as vu papa ce que je lui ai mis? On voyait ton pied quand même. Pour entretenir sa colline, elle a subi des coups indignes. Pour faire grandir son petit marmot, elle s'est endurcie comme Rambo. Faut dire que ce petit, c'est comme un mime qui transmet sans son et sans rime tant d'émotions dans le fond du bide. Merci petit Jésus pour cette chaleur dans les entrailles. C'est quelque chose de beau, si beau. Moi je suis là, je fais ce que je peux. Je fais des câlins pour un, pour deux. J'assiste à tous les photomatons pour le voir grossir mon petit garçon. Bien sûr qu'elle me pose plein de questions. Est-ce qu'ils ont grossi mes nénés? Est-ce qu'il a grossi mon bidon? Est-ce que toi mon chéri, t'es prêt? Bien sûr que je ferai du pot à pot, que je vomirai à son premier popo. Bien sûr que lui chanterai des chansons pour nourrir son petit cœur d'émotion. Bien sûr que je lui mettrai des chemises à carreaux, qu'il y en aura partout avec ses petits pots. Mais que je ferai tout pour être